Ti Masakbayan. Ti napalabas, simuko da tatagaspar kadagiti militar, kat tinulungan ida ni Romy, tapno maitrabaho ti Amnestia para kadakwada. Iti may sangal daw, naamuan da Romy, asaan apudno ang miyembro ti militar, tinangluko kanita tagaspar. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Amnestia, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Talagang ngarod adda ka sa tao no kasta. Ngam tinagan nga imbagana. Kat ada na kay baga asigod ka no ang negosyante. Anya nga tatinegosyo na. Ta kinabaulan na pa'y abinayadan ti tao anang butbutang kan ni Gaspar. Maamuandan to daytay ti sumaruno nga investigasyon, anti. Nagbalin atulisan ka ngar o daytag naagan iti Gaspar. Gapo iti inaramid dayta a tao. Tidaddo mga imbayad da kano ka ni Tata Gaspar. Kat imbayad namat iti mayat ako mapengkan kwa na. Iso nga da naala na akim mapengmatkan kwa na akas bodyguard na. Aya. Edi siguro na ibusanda iti abasto. Napandan nagsamsam iti pagbiagda. Kasta nga rod kano, anti. Iso asaan anapaklan ama nagdakdakas ni Tata Gaspar. Tingarod pa nagsamsam ti bako na abasol da. Tawan mo't nagdarom kontra kadakwada. Imbaglagit din. Tawan ti nagdarom kontra kada tayo. Kat daras maipag na ti papeles tayo para iti amnestia. Numalpas ti amin. Kayat yu ka di ti sumurot kanyak, tagamulwon tayo ti dagak. Uy, kayat mi Pangulo. Awan mo ti sabali a pagtrabahuan mi. Di nakawagan iti Pangulo. Sana kun a Pangulo ti rebelde. May sakon nga ordinaryo a tao. Ngam no sumurot kami kan ka. Si kalatamot ti boss mi. Manong latan ti awag mo kanyak. Ikatan yon, di awag yu kanyak a Pangulo. Sige Pangulo. Ay, Manong, padasan mi asukatan ti sigod nga awag mi kada kayo. Saan ka di nga inyo man yun iti opisyal iti Visayas ti investigasyon? May papan itinagan ti kungkuna ni Tata Gaspar a militar? Wen, at nakaroon din ito kang tangag imbestiga. Nalaing mo ti kalukwan, ta inusar na tinagan ti militar tapno mang loko. Saan nga amin na panang loko, kat agbaligi iti agnanayon. Addan tulat ta panagpulo na. Sapay ko mga rod, taagpulo tinang loko ka ni Tata Gaspar. Awan pa panananod di kasta. Namati ni Tata Gaspar amay sa militar. Idinto ta saan mo't gayam. Kasano? Di armas pay kano dagiti tao na anapan iti balay da Tata Gaspar iti daydi akanito. Anya na iti papilis sa napantay nalay jay gukayab Pangulo. Ti titulo, kan deklarasyon ti dagak at kinuniber da a tao. May sublipay nga takada kay ti dagayo, boss. Awan ti ammok no maipapan kadagita banag. Ngam kunamat da Eva kan Romy, adakkel ti karbangak iti dagak. Pagdaksan na ta saan tayo mat ngamin na nakahadal. Isa saan tayo amo na kita. Awan nga rod. Numabalin la ko mga isubli ti panawen. Inakpay ko maagiskwela. Nalahadawan, boss. Nagitilangan anak tayo, ti pagadalan tayo. Maragsakan tapinat ganti apo ti karkararag ta. Ngawan ti dakas na mapasama kada Romy kan Eva. Wen, kabsat. Mamati ak anabilag ti kararag. No napasnag ka nga agdawat iti apo. Kan agtalag ka kanayon iti apo. Saan lang ano adda kayat? San tutumangad iti apo? Hangam no maminsan. Ammo tayo lang at tumangad iti apo. No adda peligro.
Kano adda kaya tayo agunudan. Ba nag-asaan ko mga umlaw. Iti ko maagnanayon, kat ni Apo Diyos ti priority tayo. Huwin na Ang adulat tamot kada tayo ti makaliplipat. Ay, huwin nga road kabsat. Pakawanin na tayo kumati Apo. Ado nga agpaiso ti kamali tayo, akas pinarswana. Kaya't mo kanima ti sumurot ka ni Manong Gaspar no mabawi na ti sanikwana, Chona. Kaya't ko nga, tawan mati amok asabali pagtrabahuan. Kuna na ada tayo kano ti manggambuloy ti dagana. Wina, ado kano gayam ti mulmula na akay kayo a prutas. Inaguman mat ti may sa tao. No agtrabaho tayo iti sanikwana. Datayon, ti agburas iti bunga na iti prutas na. Sapay ko mata mabawi na. Tapno adda pagtrabahuan tayo. Tulungan sa kano idada, Ma'am Eva kan Sir Romay. Sapay ko tamabawi na nga rod. Tapno adda si sasagana a pagtrabahuan. No maipaay kada tayon ti Amnestia. Adan samot ng report ang naggapo di Visayas. Inakitaan, no dan resulta ti investigasyon. Damag ko nga da ka nun. Ngam saan ko pa yan nakita. Inakman nga rod kita. Sapay ko tapno makatulong mo tan iti kaso da tatagas para. Kaasi da mo Dahita nga rod. Nagbiag da ang miserable. Gapo iti dayjay ama nga lilaw. Awan konsensya na at tao. No apay nga darag iti kakasta klase ti tao. Tila bagbagida ti amuna. Awan bibiyang da iti padada at tao. Sigod ka mat gaya madraglord ti kunkuna ni Tata Gaspar a militar. Natukhang ka mat gayam iti panawon ti napalabas nga administrasyon. Kaya't mo asawan? Awanan, jay tao? Uwan ka no. Tadi na kayat ti simmo ko. Nakilaban ka no karag iti pan nakabagi ti lintay. Insarsarak na nga ron ti bukod na abiyag. Gapo talimaban. Dahil ti rimwar iti report na iti maseknan ijay. Anagkidawan tayo iti tulong para iti investigasyon. Ad-adda nga ron adakkel ti panakaisubli ti sanikwa ni Tata Gaspar. Naduktalak pa'y. Amanipod sinamsam da at tao ti daga. Di nan bubuisan tinasawa daga. Agparparang akasla na abandona ti daga. Alam amin ti papeles ti dagayo. Tasong batam amin ti saludsod ti abogado, Tata. Madam, adda nga tanam na maisublikan yak ti sanikwak. Dakkel, Tata. Awan ngamin ti pinermaan yung adid of sale. Kan adapay kada kayo ti titulo ti daga, kan deklarasyon. Sapay ko mga rod. Tapno adda pagtrabahuan mi kadagiti kakadwa kasimmo ko. Aday padamag ko, Tata. Napirmaanan ti Amnestia yo. Agpaiso, kayat mo asawan, nawaya kamin, madam. Wen, Tata. Kablaawan kayo. Tilangan panakisauyo para iti panakaisubli ti dagayo ti asikasuan yo. Ay na, agyaman unay kada kayo, madam. Da kayo ti kasla anghel nga intin nagtiapo para kada kami. Unay day takasla anghelan, Tata. Naku namat ni Eva. Nawayan dagiti grupo ni Gaspar. Ay day tamot ti imbaga ni Romay. Kabsat. Ay, kita umanlat ta ti biyag. Naglemlemeng, gapo iti panangloko kan kwa na ti tao nga impostor. Huwin nga rod Naidoron ang nagaramid iti maikaniwas. Gapo iti pan nakairuruman na. Imbag tadi da inala ti titulo ti dagana. Saan ko maasimang at iti kabambantayan? No di dalinuko. Binutbuteng kanugayam ti tauhan ti impostor. Iso akapilitan ang nagpaknay ijay kabambantayan. Anyan ang nagdangkas. Kumusta ti panagsauyo ti abogado, Tata?
Siyak pa'y lakano tilihiti mo nga akin kuko ay tidaga, sir. Kunakon kat. Ti parikot ita. Masapo lang maibilin ka na iti agigan ijay apumanaw dan. Ta maibilang nga squatter da ijay. Mabuti nga kamapan ijay. Tamangan no adarmas da, sir. Tauhan sa kano, di impostor da ijay. Adan tubilin ti korte apumanaw da ijay. Ang kasano, no di da pumanaw, sir. No ibagada ako kwadan, tainted di impostor. No awan may pakita da akasuratan ako kwada. Awan karbangan da, tata. Awan ka ti malayaw, itayan ti sanikwayaw, boss. Adda, ngam pinapanaw da, dagiti tauhan ti impostor. Isu na nga raw, tinagnay di jay. Babalin at tauhan ti impostor ako nam. Imbaga ni Sir Romy, akaduan nak amakisaw iti kapitan. Kan dagiti opisyales ti barangay. Amangan na darmas na kitagnanay di jay. Iso nga rod amabutengak amapan ijay asisyak. Kasapulak ti tulong dagiti pan nakabagiti lintag. Saan kung ammo ti aramidag? Kaano nga raw ti papanyo ijay barangay haul? Urayan tayo laeng. Narigat mat adagdagan ida, takababain mat. Mabayag pa'y nga ta nga urayan. Dayta, ti saan ko nga ammo. Sapay ko ma. Tas itatalugod to ti tauhan ti impostor anang uko pa iti balay. Kansanikwa ni Tata Gaspar. Apay ko maadi da pumanaw. Kat awan igam da pamanagnek ako kwada ti balay kan sanikwa. Sa bagay, tauhan laeng matkit di ida ti impostor. Anag pamarang a militar. Idinto ta drug lord matgayam. Nakita na anapintas ti lokasyon ti sanikwa ni Tata Gaspar. Isong remedyo nang inala. Babaan ti sinasao rawagas. Ngamita, awanan. Ta kinalaban na dagiti pan nakabagi ti lintag. No ti tao kat kalaban ti turay. Isarsarak na lang ti karadkad na. Saan lang akaradkad? No di kat patibiyag. Kas ko maiti napasamak iti impostor. No saan alimaban ka dagiti pulis? Adayo ang napasamak ken kuana ti pan nakapukaw na. Saan nyo kadipay ang nagsaritaan ka ni Romy ti maipapan iti kanlay sayo? Pagsaritaan minto, numalpas ti parikot da Tata Gaspar, anti. Ayan da kadipay da Gaspar, kanti kakadwa na. Adada pa ija pasilidad, anti. Awan pa'y ngamin papananda. Tadagigan iti balay na. Sigurado ka di ang mapapanaw dagiti agigan ijay. Awan matigam da nga anyaman a papeles ako kwa daday jay, anti. Ada ka di mat igam ni Gaspar a papeles. Kompleto ti papeles na, anti. Impanaw adagos ni Tata Gaspar, idi adda ng butbutang kankwana. Amin kayo kadikat sumurot ka ni Tata Gaspar. No pumanaw dagiti agigan ijay sanikwana. Daytamot ti kunana, ma'am. Agbalin kami at trabahador na iti sanikwana. Ado ka no gayam dagiti mulmula na aprutas. Isu nga inaguman dati sanikwana. Daytamot ti kunada, ma'am. Nalawamat ket diti sanikwana. Ada pa yan mula na aprutas itinalawa turod. Puwera iti taltalon. Amumimot kit dit agtalon, ma'am. Oray siyak tupay. Amok, taman nalon mat dagiti dadakkel ko. Hintayon makisao ka iti opisyalis ti barangay nga akin sakop iti sanikwam, tata. Kasanon, no saan da si tatalugod a pumanaw, sir? Dayta tirigat na. Tamasapo la mapantayo pa iti korte. Sapay awan pagbayad ko iti korte. Saan ka di ang masapul pa'y nga agaramid ti judge iti notice ang maitad ka dagiti agigyan ijay? Medyo mabayag pa iti proseso na. Agasto ka pa iti aramadan. Tapno mapapanaw dagiti agigyan ijay.
Sana kasla manok nga abugan lat taidan. Kasanungay, kat awan pa himot kwartak, sir. Nalaklaka ti proseso. No umanugot da pumanaw adagos, babaan ti panakisarita ti kapitan ti barangay. Sir, saan tayo nga tangag parigat amang paikat kadakwada? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.